Radio Station Kohima zun tingwi ze metuna zu adau gai kenei. Peting kemibe zai sui ze anui Zeliangme gu program selun kelan ze Thaison Warha Kesanbo Ngking nui ya, pepiri medu kaibo Parliamentary Affairs Minister Neiba Kronu ne dinei, ULB elections pamra zengmene pawan kui kesa state government ne puikai ra boi chu. State Department ne CSR Conclave keliabo gawang zaura ku kai e. CSR Conclave ga Union Finance Minister Nirmala Sitharaman wangra zengmene Kohima Police ne traffic zai kampat kai bam mei. Tuhoi pechangbo rahadung, Planning and Coordination, Land Revenue, Parliamentary Affairs gu Minister Neiba Kronu ne dinei Urban Local Bodies, ULB elections Nagaland ga bamra zengmene state government ne pawan kui kesa puikai ra boi. Danai Kohima ga media chamai chu cabinet meeting loi sai Kronu ne dinei cabinet ne meningbo ra elections kaira zengmene peting pui mui ra boi di, chikahau hu nai chebam hu ting ra changi boting misu zengmene elections kai mak chi wi e chize dingkai. Pampau gu ne dinei tuhoi electoral roll ngam kam bam mei di peting teina khoi ra boi chu. Pampau gu ne dinei municipal councils kesia Mokokchung, Dimapur di Kohima simai election ga zau mak ra objection khoi su kai e. Kronu ne dinei simai gu melum anu ngam lu ze tatpat ze electoral roll kam loi kai ra boi di sibo sai peting puan siak ga municipal elections bam ra boi chu. Minister ne din sandaibo sai peting puan pui mui lu ze ULB election bam ra state government ne puan siak ga khoi su kai ra boi. Supreme Court ga state government kheng nu kheng mak ra lau chize menu kaibo ga Kronu ne dinei state government ne apex court ga state gu cheru di nangbo ramai pau kai ra boi chu. Pampau gu ne dinei methu ne melum ra state government ne mechun boi di wa kam mau kaibo gane nda kum ze kebuak pat lan dai sai wi mak ra boi chu. Supreme Court ne State Elections Commission su ULB elections bam lu ze mâ kum tingkum 2023 chebam hu ga pe gu result kamsan mi ra din kai ge. Supreme Court ga pachelibo hearing issue lam ga mâ kum tingkum 2023 kere hu ga bam ra pisi kai ge. Nagaland ne Corporate Social Responsibility, CSR Conclave, State Capital Kohima ga chingi hu zingtung 22 gane 24 katang bam ra boi. Event ga Union Finance Minister Nirmala Sitharaman nai Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ne thin kai ra boi di Indian industry gu captains di executives mai kekeng wangzau kai ra boi. Haibo nai tinriam ramai. Chize sai CSR Conclave ga technical sessions, bankers conclave di investment and startup conclave bam ra boi. Global environment keli ze kebambo ga haibo event sum ne department ga chingam kedi kangkai ra boi. Department katam tam gane penui gu kedi mai ramai chu langpat kai ze event sum ga wangzau ra din kai e. Union Minister for Finance and Corporate Affairs Nirmala Sitharaman ne Kohima ga CSR investment nai banking conclave zingtung 22 gane 24 katang Kohima ga bam ra zengmene zau ra wang ra boi. Chizengmene Kohima Police ne traffic zai telupat kai bam mei. Mpuiki ga parking kamak ra bo bam Classic Point gane Red Cross Building, NSF Martyrs Park katang, Box Cutting gane TCP Gate katang, Y Junction gane New NST katang, Old NST gane Raju Point katang, DPHQ Junction gane South Point Market katang, chibo bam ramai kham kai e. Conclave zau ra zengmene NBCC Convention Centre ga kuwang mai, ngam kam kam mai, ngang kam leng langpat kai mai di pui ra kawang mai methu chu penui gu gari ramai NSF Solidarity Park, Directorate of Social Welfare Compound ga gari sau lu bui e chize dingkai. Kohima Police ne pisi takhaibo sai NSF Solidarity Park gane Nagaland Public Service Commission's Office katang puimung ga gari sau mak ra dingkai e. Gari keritbo ramai Kohima Municipal wanzeng ga nsun wanchak techat gane officials tinriam loi mak tin meru mak ra dingkai e. Kohima Municipal wanzeng ga wamenia loading, unloading ramai nsun wanchak senia ma ga kamloi mi ra dingkai e. Nagaland ga rai thubo Paralympic Games methin Kuda ga chingi hu zengtung 23 bonai bam ra boi. Zengkatna gu metin ga para bocce, para judo, di para shot put bam ra boi. Di pekiangna aruang lu ze 65 para athletes, organizers di officials zau ra boi. Haiga Nagaland Olympic Associations, NOA ne ndanai pisi khai gei. NOA ne dinei Nagaland ga district 16 kane chemai 1894 Nagaland Olympic and Paralympics Games tingkum 2022 ga zau ra zengmine tezan rau lu wei chu. Si pekiangna ga 1665 ra metin ra mai gei di, 279 ra team managers nai coach mai gei chu. Metin sulun bo ga chingi hu zengtung 17 bonai IG Stadium Kohima ga nsuangpui metin su mi bo wei. NOA ne dinei district 15 gane 384 nsuangpui metin ra mai Games Village Merima ga bam mei. Di kuda, di kedu bo metin ra mai aibo hu zengtung 22 gane 27 katang bam ra bo wei. Associations ne pisi takhai bo sai pebam sung ga zengtung 22 bonai Longleng ga badminton bam ra bo wei, Kuda ga lawn tennis nai shooting sports bam ra bo wei. Di state capital Kohima gane archery, athletics, boxing, basketball, nsuangpui mesui bo, table tennis, taekwondo di wushu bam ra bo wei. NOA ne dinei Nagaland Olympic and Paralympic Games ga pekiangna 2808 suangkeng athletes, officials, organizers, performers di crew mai zau bam mei chize dingkai. Haize All India Radio Station Kohima. HIV test teigechu na kengkut ha chî mai kesia. HIV matei ga ze mzia lu kera, mede chui tei kera, right to be HIV test ketei ga ze da. Mâ ga ze nang HIV positive di lei de, treatment tew lu chai, mi kekie ge lung lu bui. Na HIV kegame aipau matei ga ze mzia lu mai sia. HIV na AIDS ha chisi keneume, number 1097 ga dial tei lu bui. Nagaland State AIDS Control Society lam de kai gai. Nagaland ga ndanai COVID ra kesanbo Kohima gane khangnia ku gane minpat lu wei, state ga khang medai wilan dai lu wei, khangsum ra Zunheboto di Kuda gane khangkhat wi lu wei. Kesaibo ngausan dai mak ei, tuhui active case 20 bam mei, 16 ra home isolation ga bam mei, di khang medai ra COVID sepuki ga bam mei. State ga pekiangna case 358888 tungtau mi bo wei. Nagaland Board of School Education ne registered higher secondary school di college hina methu chu political science, history, sociology, economics, psychology, geography, physics, chemistry, mathematics, biology, accountancy di business studies gu syllabus topic National Council of Education's Research and Training rationalized syllabus gu line gane kangkeli mi bo methu chu pisi khai ei. Syllabus kechubo ramai di aruna silu kebuibo lumpat mi bo wei di subject kesukbo ramai kinmui ra pethau kam keli khai mi bo wei chu. Board ne dinei rationalized syllabus ramai academic session tingkum 2022 ga khoisu lunmi ra bo wei di sibo topic maksai content ramai ra final exam ga wang mak ra bo wei chu ze dingkai. CDPO Longleng, Longlang Lukpan ne National Social Assistance Program gu beneficiaries mai CZSI, IGNOAP, IGNWPS di IGNDPS puntu mai Longleng District ga kebam methu tingkum 2021 gane 22 zengmene nthaikum keram hu nai kepi hu ga renewed kam kelu mai zengmene Social Welfare gu department ne pension payment liakhai mine chu ze pisi khai ei. Haibo pension ze hu 6 zengmene pikhai ra bo wei di pension nzan ra zengmene direct benefit transfer mode nai bank maksai post office gane chingi hu zengtung 19 bonai keching pizing nzan ra pisi khai ei. Nam lakh 1 suangkeng open defecations free, ODF plus medu khai ei. Jal Shakti Ministry ne dinei haibo nam ramai ODF ga lung bam bo wei di katniabo solid nai liquid khaitam ze aki telu mui bam bo wei. Siga state wi kethu bo sai Wi kethubau mengu size sai Telangana, Tamil Nadu, Odisha, Uttar Pradesh, di Himachal Pradesh. Nagaland Board of School Education, NBSE ne cherau ki hi na chu vocation subject kuai ngut ra ku kai e di vocational subject thin ngut ra zengmene applications kai wang ra peting kam mething kai dai mi bui, size sai chega hu zengtung sinru khat katang pi kai dai mi bui. Competency Based Curriculum di Syllabus for Vocational Subject nai applications form www.nbsenl.edu.in gu portal ga kai bam mei chize pisi kai.